Ekkene thanda thanda aba gocche, bot gaccho gorat ene. Hello. Ene bot padani. Hello. Ei, mo pijedi adam gorani ekka ekka dega jai. Hissu guribar nei. Ei, ekka live-ot ei siyonge. Hello. Borsa baja somoi kene. Hello. Ei, adaman ei se, adaman goran ekka ekka dega jai. Gorani. Mondiro iyebo surobo. Abar bo dege ekka ekka iyottun. Ei, nakso gaj ekko dol guri uder, ei je nakso gaccho. Bobissode ama Arjo Mitro Bodhisotto ei nakso gajot Gautam Buddhor sason 5000 bojor sejonar pore puro ekkene Arjo Mitro Buddho edekken nakso gajot te Buddhotto gyan lab guribo, bodhi gyanan pebo. Buddho Goya je jaganot nahi Bojrason age, Bhogoban Buddho Siddhartho je jaganot Buddho oye, Buddho Goya jaganot. Ei se jaganot nahi ekko nakso gaj utponno obo. Ei siyot Bojrasonot boinei boi Arjo Mitro Buddho ye olode Samma Sambuddho gyanan lab guribo, Buddho oi paribo. Te 31-se lokobhumit edokko poran bola agon. Ei poran bolatte olode dhormo dan guribode. Sotto dhormogan olode bilei dibo. Poran bolar hito suk mongolotte nirban pottan, sari arjo sotto, ostangik margo. Ar nobologottor dhormogan olode bilei guribo. Thik amiyo juni iyo jibonot dole dale gurinei Bhogoban Buddhor sikke mani solide oi, binoy niti dole dale gurinei palon guri paride oi, Amar olode bobissot Arjo Mitro Buddhore segat ebong Arjo Mitro Buddho somoyot olode amiyo dukko mukti nirban pebong. Se udisso gurinei olode ami olode ei jibonot dole dale gurinei Ponchosilun, maje moddhe olode Ostosil dole dale guri palon gorana, acharon gorana, aro somoy somoy olode bojore ekbar dibar sramon onei oi punyo kormo gorana. Ei manob jibonan olode amar hub durlob. Ei je manobor jingani, je hakkonye jingani ami lab gocche. Ami je jormo oyei, ek somoy amar ei dehogan pele ja puribo, dehogan thek gurinei. Amar hi kormo loi ami jebong, jebar somoyot amar olode sot pode solinei soli, kusol kormoni sompadon gurinei guri, ei manob jibon sartokota gurinei guri amar dol, nottun dol gurinei Sotguru ubodej mani solinei amar jinganiyan olode life-an dolottun dol gora puribo. Amar Arjo Mitro Buddhore sakat pebar ole dochan kusol kormo gora puribo. Amar sorboprotome olode ei jikku nahi Samma Sambuddho oi jeyonnoi, adejjon Buddho je mohaporinirban lab gocchon porambola mongolotte. Thik sedokken gurinei amaro parami punno gora puribo. Buddho ode olode parami puripunno gora pore. 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami, 30 parami puripunno gora pore. Se ei Buddho onagan olode sohoj bebar noi. Ohoroho olode punyo kormo sompadon gora pore. Otit otit otide olode Buddho je elak, se otit Buddhogonottun olode ashirbad pa pore Samma Sambuddho oibatte. Jibito Buddhottun olode bor pa pore, sekke te olode Samma Sambuddho oi pare. Singirinei olode ei Arjo Mitro Buddhore ami juni pebar sei, lagot pebar sei, amar olode sorboprotome olode dano parami puripunno gora puribo. Dan parami, je kuno dan, ei bekkani puripunno gora puribo, dano parami. Te se poredi olode silo parami, sil pala puribo. Moitri parami, moitri loi olode tha puribo. Bek poranbolare olode nijor poranan jiyanye gurinei nije hoj pa jai, thik siyanye gurinei olode poranbolar proti olode doye meyegan olode bappan olode tha poribo nijor ontor monottun, sittobo porisuddho olode nijore nije gurinei guri. Sekkete olode ami ei nirbanan olode ami degibong. Nijor monan juni dolottun dol guri paride oi, nijor monan juni porisuddho guri paride oi nije nije. Nije nije ekke dol onei oi, nijor nitibo ekke dol gurinei, nijor monan dol gurinei guri. Te manjore olode, poranbolare olode dol sikke olode diber chestattana. Ami senotte Bhogoban Buddho hoye, danor moddhe bile sorbosrestho dan olode ei dhormo dan. Dhormo danottun dangor dan olode pittimi bugot olode nei. Srestho dan olode dhormo dan. Sei dhormo dan nije nije olode monan dol gurinei guri, poranbolatte olode dol kusol punyo hamani olode guri ja puribo. Amar Bhogoban Buddho yo olode soyong olode nijor jatto bajebatte dhormoan tegei ragebatte olode, teyo olode soyong olode te jekke baji elo, sekkene olode sinte gocche. Buddho yo olode soyong olode te jemon Biru roge jekkene nahi Sakko bongsoun, Sakko jatto habibette jebo. Se somoyot olode Buddho yo olode soyong olode pada hudo nei, se mora gaccho gorat olode te boji tai udi, nijor jatto batte bilinei, nijor jatto bajei parile te olode dhormoan bajei pare. Te Buddho yo soyong baji thagode olode jatto bajebar chesta gocche. Te sei poredi te dhormoan olode bajei ragei paribo. Ei senotte amaro olode jadotte, somajotte, amar bobissot next generation je posabagun etton, tarare gom sikke sikkito gurinei guri, dhormo sikke dinei di olode lega porai general sikke denar pasapasi olode aro poribarot olode grihi jibonot olode tarare sigonottun duri olode dhormo sikkean de puribo. Sekkene te olode sei posabagune olode bap mare sroddha guribek, borjonore sroddha guribek, guru thagurore olode respect guribek, man sorman guribek. Ette olode sei pogun olode ikko ikko olode jadotte olode nokkotro obak. Jadotte sinte guribek, ama Changma jatto baledotte sinte guribek. Atte ei Buddho do aji okkene ama somare nei. Buddho no thele olode tar sari arjo sotto ostangik margo, sei je pottan degei di jeye, bhikkhu songho je ikkunu porjonto olode Buddho sajonan olode dole dale gurinei olode bhikkhu songho olode duri ragebar chestat agon. Te jekkene nahi bhantegun Buddho sajonot tegi tei paribong, sekkete olode amar olode Changma jadotte olode amar dol ham olode guri paribong. Ei jatto ekota thebatte olode bhantegunor olode bohut olode obodan. Jatto ekota, amar Changma somajcho ekota boddo thebatte olode bhantegune olode bohut olode hiyonge hiyonge Buddhist temple temple je bhante ragei parile bekkunor olode subide oi, dhormo gyan pai, ojanar bisoy jani pare. Nije hobor no pele olode seni olode pijor dar guri pare. Ami je gyani manuj, nijottun gyan theleyo olode aro manjottun olode lona jiddur pare gyan buddhi share gora guri gorana. Ekota boddo onei olode somajotte, amar Buddhor dhormoan tegi tegi ragebatte olode ekkunottun olode sinte bhabona olode amar olode bekkunottun olode dorkar obo. Amar Mizoramot je ekkano olode ei sroddha utponno oi para sedekken Buddhist temple ejo hono jagat olode dega no jai. Ami bibinno dejot gele male dega sei peyoi ami olode sidu nanan jatigune tara Buddho dhormoan edokken gurinei tara achoron gotton. Sei karone olode tara ei dhormoan dole dale guri mannon hine tara din din olode unnoti odon, unnotto jat odon. Tarar dejchan olode develop or, ghor bari, lega porai sikke sikkito odon. Dhormor sikke loge loge olode ekkani olode tara ei poribessan olode dol oye, dol gotton. Ei tarar hiyongani degile male olode ei sroddha utponno oide. Ei jemon ami ei Burmat gele, Burma dejot gele male sei mondirun degile male olode poran baji tai. Sei mondiruno bidire, Buddhist temple-uno bidire somelegoi olode. Sroddha gurinei guri olode nirebotta gurinei babona guribar olode sittobot jagede olode. Sroddha utponno oide sedokken. Buddhist temple. Juni amaro juni Mizoramot sedokken gurinei, tara dokken guri senne dol gurinei banei para jedo olode. Idu olode dhormoan olode unnoto olun ittun bej aro. Idu olode sabse olode ama Changma jattoi olode tole puri agi, je hono dik diye lega porai ho, dhormo dik diye ho, onek onek prokare olode ami pije puri agi. Hi karone ami pije puri agi? Bek jattun olode din din olode tara unnoto odon. Atte olode ami bekkun olode egotaboddo oi no pari. Hoyekko guri olode ami Changma agi. Sigun olode ami hoda botta olode amar dora docche nei. Atte bekkune olode ek hodai sola poribo, ek doye meye gurinei olode moitri loi olode amar olode bekkune olode dhormoan loi olode amar ujei ja poribo. Sekkete olode ami jemon Vietnamot dejchan hingirinei tara sadin gocchon. Eto je tarare Vietnaman sadin no ode olode tarare hosto habeyon onyo iyegune. Atte olode tara ekkene nijo sadine nije olode soli piri sollon pitton olode nijo dhormoan rokke o guri patton olode tara. Nijottun juni senekken dej tele sekkete olode nijor jadottun raja tele, Agga Chokro tele male ekkene te olode Dhormo Chokro yo olode thegi tai. Bhogoban Buddho te jekkene nahi baji elo, Buddho jibito obostai olode ta somare olode Onathapindik Sreshti, Visakha, aro Kosol Raj Prosenjit, igun olode Bimbisar Raja, bekkun olode punyoban, punyoban, dharmik raja elakke. Sene olode Bhogoban Buddho olode soyong olode dhormoan olode te debo maneyor hito suk mongolotte olode te prochar guri pacche icche moto. 45 bojor song Bhogoban Buddho olode poran bolar mongol lotte ar se Ostangik margo pottan olode onek onek olode bhikkhu sramon onei oi koti koti, lokko koti probojje lonei loi olode orohot onei olode tara nirban sagat gocchon, nirban lab guri pacchon. Te upasok upasikayo olode se somoyot olode sroddha gurinei, dhormoan acharon gurinei, Buddhottun dhormo upodes suninei, debota Brahmai olode dhormo gyan lab guri pacchon. Bekkun olode Buddhor gyane gyani onei, Dhormor gene geni onei, songhor gene geni onei oi olode tara sodhormoan, sotto dhormoan olode dole dale gurinei achoron gocchon bilinei mone prane. Senotte olode ajol olode nijor ontor monanot olode sroddha gan olode begottun olode dangor jinis. Sroddha thele male olode bekkani olode puripunno oide. Sroddha juni utponno no oide oi, sekke olode punyo guribar mone no oi manuchunor olode. Punyo kormottun olode tara olode bonchito. Sotto dhormottun olode durot sore tanne ai. Bisikitsa thaide ai. Monor moddhe olode bisikitsa jar thebo, tar olode ei dhormor gyan hara olode jagroto no oi. Atte ei Buddho sajonot ami punyor phole olode jormo grohon gocche. Ago jormot punyo gocche hine ami iho jibonot olode ami manob jibon peyei. Ei se manob jibon lab gurinei olode ami Buddho sasonot olode sodhormogan, sotto dhormogan olode achoron guribar amar olode sujug oye. Atte ei sujug peyede iyanot olode ami hakkonye gurinei manob jinghani peyede solat olode ami ei manob jibon hi golle sartok oi, ei sei hamani olode amar jibone morone olode amar achoron gora puribode. Triratnore soron gurinei, Buddhor soron, dhormor soron, songhor soron lonei loi olode amar ekotaboddo onei oi olode amar punyo karjoani olode sompadon gora puribode. Buddho je hi kormo gurinei Buddho te dukko mukti nirbanan peye. Sei kormo olode amattun olode bekkunottun olode gora puribo. Bobissote jene ami olode Buddhor gyan lab guri pari, dhormor gyanan olode amar ontor monot olode, mon sittot olode jagroto oi, sroddha bhappan eje dhormoanor proti sroddha gurinei guri olode ei hiyongani olode jidu jidu age hiyong bekkunottun olode ei jemon Hindu uno mondirun degile male olode puran baji thai, tara olode nijottun olode soyong nijottun olode ei dej age, nijottun sadinota age, atte olode tara Amaro olode enette obissot tanatte olode amar dhormoganoi olode amar egei ja puribode. Ei dhormoganoi nole olode ami ama Buddho jatto olode unnoti oi no paribong, dhormogan juni no sinide oi. Ami din din ama pojabagun olode dhormo achoron no gotton. Ajkal dinot prai olode dega jai. Ago dinot olode ikkunu din olode no mije, ago dinot ama puroni aju bijugun atte amolot, se amolot olode dole dale gurinei tara lega pora no parile olode tara dhormoan olode tara duri rageyon. Din din olode ama manuchun olode hintu lega porai sikke sikkito odon, hintu dhormoan olode dole dale gurinei no potton. Dhormoan olode asoron no gotton. Amar posabaun din din olode ei sodhormottun olode ekka durot sore dan. BA pass, MA pass, onek olode ajkal dinot olode gore gore olode oi jeyondoi, hintu olode dhormoan olode ami hom sini, dhormoan asoron no guri. Dhormoanor proti olode sroddhagan olode amar olode nei. Sroddha bhappan olode amar no jage dhormor proti. Ei senotte olode ami ei mondirot gele mane bhantebore lajei. Tahole ami olode pabo kormo guri ine olode lajchan thai aro doran thai. Atte olode ei punyo kormottun olode bonjito guri thei di. Atte ami je iyo jibonot je ami manob jibon peyedi, solat juni punyo kormo no guridi oi, bobissode juni ami aro, ami do degi, amar loge loge amar ase pase agon, hai hure agon je onek olode obuj prani, tirjok prani degi ami. Tirjok prani, eman, e somosto sei emanune hono punyo kormo guribar sujug no padon tara. Tarar olode se punyo chetonabo olode tarar no jager. Punyo goranattun olode tarar olode bonjito. Ei senotte olode tirjok jingani juni ami sanye tirjok prani juni bobissot juni jibonot olode lab guri di oi, ami olode ei punyo guribar olode sujukko olode lab no obo. Senotte olode ei hakkonye manob jingani je ami je omor bana noi ji. Amar olode jormo oye olode amar olode ekdin mora puribo bekkunottun. Ei sintegan olode bekkunottun jagoroto thana dorkar. Ami de pittimiyenot jormeyei amar olode ei jaganot olode omor hiyo nei. Pittimit jidukkun poran bola agon olode jormo loyon jokkon ekdin olode tara ei dehogan, ei heyegan olode pelei ja puribo bekkunottun. Ei solongan olode di ja puribo. Atte olode soyong olode Tothagoto Samma Sambuddho. Buddhoyo olode te ei heyegan, dehogan olode di jei peye. Tumi ami olode bekkune olode sari no paribong. Bekkunottun olode ei osuchi, ei grinitto, ei jeda thakke olode ei heyegan olode 32 prokar osuchi loi tei. Ar muri gele olode poranan jekkene, poran bayugan nigili jebo amar ei dehoganottun. Sekkene bej olode ei heyegan olode osuchi porinoto oi. Itto so hudummo jidukkun baji thaode je hoto je hoj pabi, ei doye meye gora guri guri. Hintu jedinne ami muribong, jedinne ei dehogan pelei jebongoi, pran bayugan nigili jebo. Ar sei itto so hudummo une olode, sei hai hure olode thebaro olode doran. Mane dor dor. Sei iye, sei osuchi heyegan olode bekkunottun olode grinyo. Mane Ohejor oi jai oi se heyegan no. Sebar olode san no gore, gonebar loi olode mone no hoi. Se poja durgondo heyegan. Ei senotte olode ei dol, dol nei. Idukkun ami se pittimi bugot manuj agi. Ekkunottun olode dhormo gyan jagok. Dhormo gyane gyani onei, Buddhor gyane gyani, Buddhor gyane gyani onei, dhormo gyane gyani onei oi, songhor gyane gyani onei. Bekkune olode sodhormogan olode asoron gurinei Buddhor pode, Buddhoi je pottan degei di jeye, sei pode solinei soli nijor ontor monan dol, ottun dol gurinei guri bek poran bolar proti dekke no dekke idukkun sottogon poran bola agon, bek poran bolar proti olode moitri bhabban ragenei ragei jade jade bedabed no gurinei bekkune olode ami manob jibon je punyor phole peye, manuj hitte oyede olode amattun olode man age, ujjano age olode. Sei karone olode manuj pittimit olode sorbosreshto olode poran bola ijebe olode sin poccho. Senotte amar ei sotgoti moranar phole jene ami sotgoti lab guri pari. Jemon Bhogoban Buddhor mote olode ei sotgoti, ei bobissot jibonot aro ami manob jibon lab guri palle olode, manob jibon lab guribar senne punyo guri, punyo sonjoy gorana. Jene dol sileban, punyorban, bap ma pedot jonmo grohon gurinei guri, protirup dejot jonmo grohon gurinei guri, sotto dhormo je dejot asoron goron, dole dale gurinei palon guri pare sotto dhormoan, sei dejot jonmo grohon gurinei guri amiyo sotguru, gom sikke guru lab gurinei guri amiyo jene nirban sagat guri pari, nirbanot jei pari. Ei uddeccho gurinei olode amar olode punyo kormo loi olode jinghaniyanore olode dolottun dol gorana. Amar je kormo pholore olode ami olode bicches no guri, kormo pholore olode noyo dori. Sei karone olode ami bibinno olode bojong hamani olode gotte olode amar bojong hamani gotte olode baddo oi. Bojong hamani gotte olode sittobot dor no jage. Mane sei kormano gurinei guri nije nije, Buddho hoyede, nije nije jei kormo sompadon gurina, sei kormo pholottun honodin olode rehai nei. Nije gocche kormo phol olode nije bhog gora porede. Aro hono ekjone olode bhog guri di no pare. Nije soyong juni prani hotta gore, sei prani hottar kormo pholano olode amar nije gurinei, siyen olode aro ekjone olode sei mor pabor kormor phollo olode honde di no paribo. Nije guri se kormo phollo olode nije honda puribode. Ei kormo pholottun olode sariber nei, senatte Bhogoban Buddho hoyede kormo sompadon no guribette. Bojong kormo ganittun durot sore thebatte, prani hotta no gorana, manyo jinis lubbo no gorana, sur no gorana, ei bebisari no gorana, bebisari jiyottun mok tenete puriye mokor proti olode dristi no dena, onyo miler proti olode lub chitto trishna utponno no gorana. Ei olode Buddhor sikki. Aro mije hoda no hona. Mije hoda no hona, nije olode sotto hoda hone oi, a manjore olode ubogarotte poriyere olode sotto hoda hona, sob somoi olode nijottun olode mon chittobottun olode sotto ba nijor monan hoda batta hode olode ami mane bajjo songjoto gurinei olode sola pire gora puribo de. Amar muottun jene bojong harap hoda bebohar no oi. Sob somoi olode je hodagan hone oi, nijor olode mongol oi, a poriyero olode, poran bolaro olode hito suk oi. Poran bolaro olode suk santi eje. Ei sei hodagani olode Buddhoi olode hobatte hoyede. Se mije hodattun olode durot sore tana. Aro olode mattola dhorede jinis jekkani nesa drobbo age, seni olode ekkani olode bad dena, mane seni use no gorana. Seni juni use no guri de oi, amar olode ei manob jibon olode dol, olode grihi jibon olode dol guri paribong ami. Ekjonor proti ekjone olode hojpabi gurinei olode jinghaniyen olode ami gongei paribong. Moitri chitto. Ago dinot olode olode doye meye elo, manjor monanit olode doye meye bappan elo. Ikke olode sei din olode prai tin din olode udi jalloi, doye meyegan prai nei ar. Gore gore itto jo udummo manjor monot je doye meye bappan elo. Ette olode hub olode ago dino manuchchoi, ikko dino manuchchun olode bohut mane bodola jeye, change oye manjor monani. Manjor mon manosigota olode harap oyecche de ai. Ette olode ei baja baja dhormogan olode ami era olode guruttogan olode dhormor proti olode homo gurutto di, mane sroddha no jage dhormogan amar. Chittobot olode sei sroddha bhappo utponno noi. Ei ami olode lub, dej, moho, obiddye, trishna loi olode sob somoi olode monan hajor, hajor, kulusitto oi, hakke hajor oi. Amar monanot je somosto jinis age, indriyogun agon, ponjo indriyo je agon, ei sei ponjo indriyor darai olode ami olode dukko pei di, manoppuni. Ei sei ponjo indriyo osongjotto onar karone olode amar olode harap hamani olode iye sompadon guri peledi. Se karone olode ei indriyogun songjotto, ei sokkunedi olode ami olode ohoroho trishna utponno oi amar ei sogedi degile. Ei hanedi sunile trishna bare, sogedi degile, hanedi sunile trishna utponno oi. Ei nakkodi gondo pele, nakkodi, se olode trishna utponno oi. Ei muodi hei pele, siyot olode trishna no ome. Siyot ole ekkan sot jinis hei pele male olode nitto olode se sot jinissan hebar aro olode trishna jage. Ei ohoro trishna loi olode ami thei. Ei heyenot olode baji pele. Ekka hoj peye manyo heyet baji pele. Ei olode se trishna barede no home. Ette se trishna homebatte olode amattun hi gora puribo de? Amattun ekmatro olode somot bhabona hoite bidorshon bhabona olode mone prane olode obbej gora puribo de, practice gora puribo de. Mane nije nije olode ei seni olode ei dugor kormo phol hondebatte jene je amar olode suge suge olode amar olode hondei no paribong seni. Sei dugor kormogan hondebatte olode amar duk gurinei olode honda puribo de. Sojjo, dorjo iyen olode hamakkai gurinei lagibo. Bhabonat bojile olode ei suk guribatte noi. Bhabonat gorana olode ei dugor kormo pholun. Otit, otit jormot aro hiyo jibonot je ami no bujonar karone je ami hoto hissu gocchei, pabo ham gocchei, ei sei joma oye, joma oye sei okusol kormor pholun, kormo bipakkani amar olode hondebatte sele olode amar hamakkai gurinei olode amar nijottun olode porishrom gora puribo de. Nije nije porishrom gurinei guri olode sei kormo pholun olode honda puribo de. Chesta gora puribo de nijottun. Hono jone olode mui bhabona golle bile, mo bappo bile pappani honda jebo, siyen noi. Mo mabor bile pabo pholun honda jebo, siyen noi. Nije nije kormo phol olode honda puribo de. Nije gocche kormo phol, nije honda porede senotte. Duk ole olode, dugor kormo phol hondebatte olode ei chestat thana. Sob somoi olode nijor monan purisuddho gurinei guri olode somot bidorshon bhabona gurinei olode ontor monan dolottun dol gurinei guri olode ei mon chittobo jekkene ana dokken pon obo. Jemon purnima ole male sanan je goda pittimi olode por gore purnima dinot. Thik sedokken guri chondro sujjo dokken gurinei olode nijor ontor monan olode dol gora puribo de, porisuddho gora puribo de. Senotte olode ami sekkede olode ami olode ei bidorshon gyan, Buddhor gyan lab guri paribong. Buddhor sodhormogan olode ami, sotto dhormogan olode ami buji paribong. Sotto dhormogan olode buji parile olode amar olode gyan progga onei oi. Sei proggar darai olode obidya trishnare olode hoi guri dibo de. Otidor olode obidya, bortomane olode trishna. Sei otidor obidya trishnare olode hoi guribatte jene je olode amar mone prane olode chesta gora puribo de, baji thagode, aderode patte, mane susto thagode. Susto no thele olode ar sei punyo kormo ani olode guri goranattun olode ami bonjito oi, mane guri no pari. Amar olode heyegan olode susto lage. Susto thele te olode punyo kormo guri parede. Mane begottun dangor punyo kormo olode ei Buddho je mukti pottan peye. Ei sei bhabonagan olode amattun bekkunottun olode ontoror monot olode gadei raga puribo de. Ei, mane somot bhabona ekke practice gurinei, te bidorshon sriti bhabona loi olode amar jinghaniyan olode dol gorana, mane monan porisuddho gorana. Uttor pare okusol kormottun olode durot sorei tenei te olode amar sob somoi olode sei bhabona hengiri gore, sei poddotiyeni olode mui aste aste gurinei olode somoi pele olode mui Seni olode YouTube-ot mui olode iye gurim. Mane seni olode grihi jibonot hingirine bhabona guri pare. Se iyani olode mui poddoti iyeni dim. Bana bile bhante ole male sonyasi ole bile bhabona guri pare, siyen noi. Grihi jibonot olode bhabona guri pare, hintu olode 10 minute, 15 minute olode bhabona gotte hono osubide nei grihi jibonotte. Hintu mondirot dinei ye olode practice guri pare. Te olode sob somoi olode monan olode amar, monane olode amar olode pap gore, punyo gore. Te olode pap punyo, pap golle ye olode amar olode korma monanor darai olode pap golle ole olode seni olode amar je bhubongo sitto je ekko age amar ontor monanot, ei sei bhubongo sittobot nahi amar ei je je kormo gore, ei sei kormo gani olode joma oi thaide. Amar je bhubongo sitto je ekko age, ami olode sibe olode sadharon manye olode ami no degi. Se bhubongo sittobo hi? Amar je bhubongo sitto age, jinghaniyanot je punyo gorongor, pap gorongor, ei sei iyani olode bekkani olode sei bhubongo sittobot olode joma thar. Siyot olode bekkani recording gora jar. Hi gocchong mui jinghaniyanot, jibonanot, mor life-anot hi gocchong, ei seni olode save gora jar bekkani, ei seni olode bekkunottun olode bicches ja puribo. Bicches gurile, sroddha gurinei acharon golle olode ei dhormoganor proti olode phol paide. Dhormogan olode soyong olode nije dharon gora porede. Trirotonor sroddha gora pore. Buddho hi, dhormo hi, songho hi, ei gunani olode soron gurinei guri olode amar olode gom. Gom hamani gotte jene amar bada no pore. Amar jene sutrogun olode mitro on, hono sutro olode no tan. Benne belli olode amar moitri bhabanayo gorana dorkar. Moitri bhabanabo golle male 11gan phol Buddho oye lab guri pare. Moitri bhabonakari jara nahi benne belli sroddha gurinei moitri bhabana guribek, tara olode suge santi olode belle juni bhabana goronne oi, belle not rettobo suge santi gum jei paron, mane bojong dut sopono, harap sobon olode tara olode hono di no degon. Sob somoi olode sot debogone olode rokkana bekkun goronne. Ei sari lokopal debogone rokke goronne. Sari lokopal debota je agon, amar bicches gora puribo de. Buddho sason rokkakari. Begottun bej olode punyoban debotagun olode riddhi shoktiyo bej tarar. Ei sei debogune olode Buddhor sasonan olode tara duri agonne. Ei sari lokopal debota, aro jidukkun sot debota agon. Indro raja hoite. Indro rajayo olode, he olode punyo gore, Buddho jekke baji thagode te olode Indro raja olode te punyo kormo guribatte te sorgottun olode ejede. Buddho idu olode seba pujo gore idi. Soyong Indro raja. Sidu jehetu debogone olode punyo guribar sujug no nei di sorgo idu. Punyo guribar edekken gurinei manob pule jeibabe ami manob pule jingirinei ami punyo guri pari, jedokken gurinei manob puni sorgo idu sei debota une, debota, debo debi une olode punyo guribar olode sujukko olode tara no pan noi di sidu gele. Je punyogan gocchon manob hule baji thaode, ei sei punyogannoi olode tara olode riddhi shokti peyon, debotar je ayu thai, se onusare olode tara sidu olode tarar ayu olode nirdisitto, tarar ayu olode ekkore olode poripunno gurinei olode tara ayu pannoi, mane ayu lamba sorgot. Omoro bhumi dokken, hintu sittun olode punyor phol purele olode debo debigun olode suto on, mane tara aro sei debo hulottun olode bibinno jonit olode punyor pholan bhug guri purele olode jormo grohon gora pore idi. Noito ei manob hule jormo grohon gora pore, noito aro punyo phol tele male tara sorgottun sorgot olode ugurottun ugure olode sorgottun Brahmo logot ei somosto gurinei olode tara jormo grohon mane iye utponno on oide. Ama manobbuno dokken gurinei olode tara debotaun, ei debo debi Brahmaun olode tara utponno no on. Thik ami olode ma pedot jormo grohon gora pore. Tara olode sedekken noi. Tara mile ole olode 16 bojor, morot ole olode 16 bojor gurinei olode ei jormo grohon goron oide. Sedekken gurinei sei Nondon Kanonot tara ekkan ekkan olode phul bagan agede. Debotar ayu olode lokko koti bojor olode tara ayu olode senotte. Ei olode punyo kormo gurinei guri tarayo olode debo huli ei sorgo rejjot olode tara utponno oyon oide. Ei senotte olode amiyo jei tara je sorgot jei pacchon, amaro hi? Amattun bekkunottun olode ei sorgot jebar, Brahmalok jebar, nirbanot jebar olode ami nije nije olode hetu utponno guri pari, mane punyo sonjoy guri pari di. Ami manob hule baji thagode. Ami manuchchune olode idu pittimi bugot baji thagode olode ami iyen olode station an. Mane sorgot, Brahmat, nirbanot jana station an olode idu. Ittun olode sob kisu. Samma Sambuddho ode olode, Sommok Sambuddho gyanan pade olode, Buddho ode olode idu pittimi bugot olode jormo lo pore. Mane ei pittimit olode jormo grohon gurinei guri olode Samma Sambuddhor gyan lab gurinei guri olode sottoganor uddicche olode punyo. Sei dhormo bilei di janne ai. Ei Samma Sambuddho bane pittimit olode jormo loba. Hono ekko sorgottun, Brahmalogottun olode Samma Sambuddho olode utponno no on. Ei pittimittun olode Buddho ode olode pittimi bugot olode jormo lab, jormo grohon gurinei guri olode idu sodhormo desona gurinei olode tara mohaporinirbanot jannoi di. Atte olode jikkun aro bobissode Buddho ebak, sigun olode ei pittimi bugot olode jormo grohon gurinei guri olode sodhormogan olode bilei guribek. Aro olode amattun olode parami bana puribode. Nijottun olode parami puripunno bhabe olode parami punno gurinei guri olode amaro olode dukko mukti nirbanan bekkunottun olode chesta golle male olode ami olode bekkune nirbanot olode jei paribong. Buddhor gyanan lab guri paribong. Buddhor gyane gyani, Buddhor gyan, Srotapatti margo phol, Sokridagami margo phol, Onagami margo phol, Orohotto margo phol lab gurinei olode ei bhobo songsarottun, 31 logottun, ei hada, ei onitto songsarottun olode nirbanan olode dorson guri paribong. Ei onitto songsarot hone hoidin baji thebong olode guarantee nei. Sabbe satta sukhita hontu, bek pranigun olode sugi odok. Bek pranigun bek dugottun olode mukto onei nirban lab guribar hetu utponno obo. Bek pranir udicche mor jorman jormantoror punyo rasi dan gorongor. Mor punyor pene bek poran bolai sugi odok, nirban lab gottok. Je je kormo gotton, sei kormo gani bekkunor olode mono success ok, bekkunor olode sei punyo kormottun bonchito no odok, bekkun olode suge santiye ayu unnoti guri pattok, grihi jibonot suge santiye thei pattok. Buddhottun tobona, dhormottun tobona, songhottun tobona guri dong. Buddho, dhormo, songho teje bekkani olode ontorai upodrob dongso oi jok. Maror upodrobottun olode rokka penei ek somoye nirban sagat guri pattok bek poran bolai. Mane Buddhor gyane gyani, Buddho dhormogan acharon gurinei sotto, sotto dhormo buji parinei bekkunottun olode gyan progga utponno ok. Jonor jonor monor sittot sroddha utponno ok. Nijor ontor monan dolottun dol guri pattok. Hono inse binjum, ohongkar, bojong daroj, bojong tiroj monot no tok, bekkani olode mon chittottun dongso oi jok, mon chittobo porisuddho oi jok, din din manyor monot dhormo gyan jagok, sodhormogan pittimit joli joli thok, sotto dhormogan ei tin rottono bobo hulot nitto joli thok. Debotai manabe sob somoi Buddho dhormogan acharon gottok. Bekkunor olode hito suk mongol ok, abot bibot no ejok, ontorai upodrobottun bekkune rokka padok. Jene ei durlob manob jibon olode sartok ok, bekkunor olode ei je hakkonye manob jibon peye ami, sei manob jibonan olode dolottun dol gurinei guri olode Buddhor sikke loi, dhormor sikke loi, songhor sikke loi sikkito onei oi bekkune olode gom hamani guri pari. Buddhottun, dhormottun, songhottun olode prathona. Sodhormottun jene ami bonchito no oi, ama Changma jatto jene ekotaboddho onei oi suge santiye bosobas guri pari. Ekjonor proti ekjone hojpabi gurinei nijor poranan jiyanye gurinei nije hojpa jai, thik sedokken gurinei onyo poranbolar proti olode sei piregan olode buji parinei sodhormogan olode jagok bek pittimit. Jidu jidu manob jati agon, bekkunottun olode sotto gyan utponno ok, bekkunor olode ontor monot olode dhormo gyan jagok, Buddhor gyanan jagok, Buddhor gyane gyani onei moitri bhabe thenei ekjonor proti ekjonor alulo dululo hojpana jagok, bekkunor moitri bhab jagorot, moitri bhab utponno gurinei guri olode hono insa insi no tok. Haba habi, maramari, ei hutturi.